АллахӀан къинхетамах дог дуьллуш верг ва ма вац тилавелларг бен. ЦӀаьллиг цӀа муьлххачу хьолехь а, муьлххачу меттехь а, цӀаьллиг цӀа АллахӀан къинхетамах дог ма дуьллийла. АллахӀан къинхетам цӀеххьана ма богӀу: «ألا إن نصر الله قريب». «متى نصر الله؟» Маца бу те и АллахӀан къинхетам, боху цара. «ألا إن نصر الله قريب». Ткъа бан ма бу АллахӀан къинхетам герга, боху Дала цигахь. Цо хӀун гойту аьлча, АллахӀан къинхетам хьо зуьйш, хьо зийра а бу АллахӀан къинхетам. ХӀунда бу хьо зийра АллахӀан къинхетам? Дера бу, хьо Дала зуьйш ву, ткъа хьо собар деш ву. Хьо собар деш мел ву, хьуна ял алсам ю, къинош дӀадовла хьан, ялсаманин герга воьду хьо, жоьжахатех гена волу хьо. Хьуна тӀехӀоттаелла йолу муьлхха хало махках а ваьлла хуьлийла хьо. Я хьуна гонахьа лелаш цхьа къинош ду, хьан дан йиш йолуш, амма ца до ахьа уьш. Цо хӀун гойту? Хьан и дан йиш йолуш хилар, ахьа и деш доцуш, АллахӀан къинхетам бу. Муха бу? И бахьана долуш хьуна ял ю, ялсаманин дарже хьалаволуш ву хьо. Масала, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «سبعة يظلهم الله يوم القيامة لا ظل إلا ظله». ВорхӀ стаг ву АллахӀа эхарт дийнахь, шен бен кхин ӀиндагӀ доцучу хенахь, шен Ӏаршан ӀиндагӀан кӀел воккхур волуш. Царах цхьаъ мила ву? الشاب, жима стаг ву, إذا دعته امرأة ذات جمال ونسب قال إني أخاف الله. Иза ву ша хаза товш йолуш, куьцехь, кепехь йолуш йолу, тайпана йолуш йолу, цӀе йолуш йолчу зудчо шеца зина де аьлча, хӀан-хӀа, со Делах кхоьру аьлла, цуьнца и зина ца динарг. Дала и стаг, и вон Ӏамал ца яр бахьана долуш, шен Ӏаршан ӀиндагӀан кӀел воккхур ву. Аьлча цуьнах цигахь хуьлуш берг хӀун бу? Къинхетам бу АллахӀан. И бахьана хӀоттийна Дала иза ялсамани чу виги. Ӏаршан ӀиндагӀан и Дала кӀелваьккхинехь шен, иза ялсамани чу воьдуш ву. Цунна кхин цкъа а хало гур яц. Цунна кхин цкъа а кхерам хир бац. Цундела хьуна тӀеӀотталуш дерг хӀуъа делахь, иза АллахӀан къинхетам бу. Цамгар, лазар, махка ваха валар, гергарниг валар, ша берриге а АллахӀан къинхетам бу. Хьуна тӀейогӀуш йолу массо а хало АллахӀан къинхетам бу, ахь собар до, хьуна ял хуьлу, ялсамане хьо дарже хьалаволу.